Yılmaz Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz bizim yaklaşık herhalde bir 3 aydan beri kullanıyorsunuz protezi, Evet, yaklaşık hocam. olarak. Şimdi ben böyle bir hastalar kontrole geldiği zaman hemen böyle bir video çekme ihtiyacı hissediyorum. Neden? Çünkü gerçekten insanlar bu tedaviyi merak ediyor ve bu tedaviyi de en iyi bence kullanan insanlar anlatır. O yüzden izninizle bir video çekiyoruz şimdi. Şimdi 3 ay öncesine gittiğimizde buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Sonra bize gelmeye nasıl karar verdiniz? Bunları biraz böyle anlatır mısınız? Ben buraya gelmeden önce hocam geceleri yaklaşık böyle uzun metrajlı şeylerim duruyordu. Nefesim duruyordu tamamen. Genelde eşim falan uyandırıyordu beni. Yüksek terlemem oluyordu. Yastıklarım ıslanıyor. Her gün tişörtlerimi değiştiriyorum falan. Böyle bu derece şeylerim vardı. İşte bir doktor arkadaş tavsiye etti. Ben sizin videolarınızı falan izledim. Sana karar verdim buraya gelmeye. Geldim. Yaptırdıktan sonra... Peki bir şey soracağım. Horlamanız da var mıydı yoksa sadece... Horlamam, çok ciddi horlamam vardı zaten. Peki gün içerisinde yorgun olma halleriniz nasıldı? Onlardan da bahsedin. Çok aşırı derecede yorgun oluyordum hocam. Sabah kalkıyorum mesela, işe gideceğim. Mesela Başakşehir'den ben Sultanahmet'e gideceğim mesela. Otobüste kesinlikle ben Aksaray'a kadar uyuyorum. Kesinlikle. Evet. Hiç uykumu alamıyordum. Sonra bize geldiniz. Sonra size geldim mesela. Ben şimdi uzun bir yolculuk yaptım. Ben normalde 2 saatten fazla araba kullanamam uzun yolculukta. Evet. Yani hemen uykum gelir, eşime veririm arabayı. Ben şimdi Niğde'den gelirken 7 saat hiç kesintisiz arabayı ben kullandım ve hiç uykum gelmedi. Evet. İnanılmaz derecede. Mesela sabahları kalkıyorum şimdi. Terlemem sıfıra düştü. Evet. Horlamam zaten eşim falan bu noktada çok memnun. Şu an horlamam falan hemen hemen kesildi tamamen. Kalktığım zaman çok zinde kalkıyorum. Mesela o otobüste ben mesela işe giderken ve gelirken kesinlikle uyuyarak gider, uyuyarak gelirim uzun yolculuklarda. Hep yorgundunuz herhalde. Şu an mesela hiçbir şeyim kalmadı. Evet. Şu an sıfıra düştü. Evet. Otobüslerde de uyuyamıyorum şimdi hocam gidip gelirken. Evet. Mesela uzun yolculukla Niğde'den İstanbul'a gelirken ben şimdi 7 saat arabayı kullandım. Geldim. Ben normalde ayakta duramazdım. Kesinlikle hiç uyku denen bir şey aklıma gelmiyor. Evet. Şu an çok zindeyim, formdayım. Kalkıyorum sabah mesela hiç terlemem yok. Bir de sabahları kalktığım zaman benim hocam böyle kalbim ağrırdı. Bu kalbimde bir ağrı olurdu. Bunu hissederdim yani. Herkese söylemesem de. Şu an mesela sabahleyin kalkıyorum. Çok zindeyim. Evet. Kendimi çok iyi hissediyorum. Psikolojik olarak da böyle şeyim oldu. Motivasyonunuz arttı. Motivasyonum arttı. Çok iyi hissediyorum kendimi. Ben hep diyorum zaten. Her sabah kalktığımda dişliğimi fırçalarken şunu söylüyorum. Tuğrul Hoca'dan diyorum Allah razı olsun. Sağ olun. Bunu her gün söylüyorum. Sağ olun. O zaman yorumunuza teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere diyorum. Sağ olun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.